Huzon rezeki BSI Mobile? Apaan nih? Jadi, Bank Syariah Indonesia lagi buat acara seru besok tanggal 18 Februari di Lapangan Renon. Di situ bakalan banyak kegiatan seru mulai dari fun walk, zumba, pound fit, dan game seru lainnya. Dan yang gak kalah seru lagi, bakalan ada hadiah logam mulia. Wow, gimana cara ikutnya? Cukup datengin booth BSI, lalu scan barcode yang tersedia, kemudian ikuti segala rangkaian acaranya dan raih hadiahmu. Yuk, kapan lagi seru-seruan bareng Bank Syariah Indonesia di Bali?